Naimbag rabi yu amin, kakabsat ken gagayem iti Apo, at tayo manen, iti dayto nga tiyempo, nga tinipon-tipon, iti Santo Espiritu, iti Diyos Ama tayo, pa gundawe manin, nga ipay nakadatayo, ayan, sa tinigayem, iti dayto nga rabi, tapno makapagpatuloy tayo, iti panag-adal, iti sasaw, ni Apo Diyos, ken daway manin nga may palubos tayo mit kanya ng inaiburay kada tayo dagiti amin nga kayat na nga masursuro tayo manipod iti sasauna manin kada dagiti importante nga sursuro nga kayat ni Apo Diyos nga maamuan tayo and ah, tungpal tayo iti tinaldawal daw panagbiag tayo akas anak na bayat itinada tayo iti nga lubong dagitoy nga kinapudno ket dagitoy dagiti masapol tayo paamo tayo mat iti lubong ket sang-sangwid tayo pa ilang dagiti amin nga panubok, winusuot, ibiyag, pakairaman namin, dagiti tentasyon, kadagiti basbasol, nga iparang iti niya, diablo kada tayo, itinagtingaan, dagito nga banbanag kakusap. Ket pagayatan ti Apo, kada tayo, kita makapagtalinaid tayo, nga nasantuan kaya ken ang nalinteg kaya haan tayo nga maapektaran kuma no mabuyot nagitoy nga basbasol uh, iparparan kada tayo iti kabusor pa akas may isang Kristiyano ket kada tayo iti silaw iti daytoy nga lubong kada tayo iti pakakitaan den pakamuan dagiti kapadat nga tattao adapay lang iti sipnget dati kaputaso daket mapagararian pa lang ti baso lang at madanda iti inanama ti biyag no makita da iti panagranyag tayo na tiranyag ni Apo tayo na Iso Kristo. Amoy ko dagiti tao ti lubong ket kabanlugnet dagitan iti pagtulog ng panagserserbida iti lasag then iti basol iti lang problema hindi damo wala iti inda aramidin iti pamayan kung siya sino iti inda pagdawatan iti tulong kaya awamit iti agranyag kadakwada panay iti Biblia libro ti Mateo datayo ti silaw iti lubong so kayat isuwen datayo iti nasken nga maasiliganda ito masiligda makita da iti pranyag iti silaw tayo nga mailadadawan iti Apo karunan ng Apo tayo nga Hesus Kristo adanda iti panagnangamamit kanya iso nga dahito yadalim tayo ng pangarabi kaya dahito iti kamsa dalang iti pangarabi dahito amin na dadalim tayo isa sa uti Apo dagito'y dagiti masapol tayo tapno makapagpatuloy tayo nga nabilig iti pamati and nabilig iti panagbiag tayo iti espiritu kaya nagtutuloy ang balin tayo nga epektibo nga instrumento ni Apo Hesus Kristo babain iti panangusar iti Santo Espiritu na kada tayo
matutuloy na nga matungpal kay ministeryo ni Apo Kristo nga bati na iti Santo Espiritu nga usarin na babayin o inutungpalin na babayin iti inapan ng usaran. Dahil iti kakabsat iti nastenmet nga maawatan tayo akas may sa mga Kristiyano nga amin nga dadalin tayo lumang na dadumak mapaspasaktan tayo ayan kahit mapasagidan dagiti karirit na tayo and haan tayo ilawin isa sa utiapo winogigay usarin sa Espiritu akas spokesperson na kumaya instrumento na may padanon kadatay ijay sasauti ako. Taday kay kasapulan tayo. Ayan, kasapulan tayo ni God. So nga ipaay ni Apo Diyos. Iburay na, palawag na kadatay. By the Santo Espiritu. Taday kay kasapulan tayo. Tapno, agtutuloy tayo nga agran niya, kapas silaw, iti dahi tinulubong, kahatay makapagranyag mo datayo ket malak pabungbungon iti bason. Kaya no kanayon tayo nga maapatiw iti paris o iti biyak mawalan tayo iti nanain na nama mawalan tayo iti gadar nga pagbiag para kay Apo Diyos and awalan tayo iti gadar nga surutin tayo ni Apo tayo ni Kristo. Paano makita diay silaw pero geran yung silaw tayo. Kasi nga, mura mo kayo, galapos kayo, agad, ibaso, itaktak. Mas lawan ang laman, pinaparata, handam ito. Makunat ko handam na, ma-challenge. I-check tayo, mas nagagangay yung plan, kaya makikita dating bagi tayo, kititimik lang bagbagida. Kaya awan itinagbumaan. So nga, naman sasangpet iti sasaw ni Apo Diyos kadat tayo naman iti maris na tayo ayan bayin iti tayo panagtig sasaw ti Apo awatin tayo nga kasaw na kadat tayo tadi jay iti kasapulan tayo neta kapsat iti kayat iti Apo nga may paawat sa tayo. Pero tatanarabi iti adalin tayo at may panggit iti husto a relasyon. Iti relasyon kini Apo Diyos kaurunaan na deta. Pero iti relasyon iti kapada tayo nga patao kaurunaan na dagiti kaming iti pamilya tayo. Ayan. Iti husto nga relasyon kahit nasa wendeta kakabsat sa gagayin ket husto a panagbiag. No, kayat mo na may husto iti kapanagbiag. Kauna na iti panagbiag mo iti Espiritu. Masakol nga siguraduhin nga husto iti relasyon mo kini Apo Diyos. Iti kapada tayo nga tatao. Dawati karon nga makipaglukid kayo kanya iti Bibliayo iti libro iti Roma kapitulo 12 versikulo maysa ingana iti 2. Roma kapitulo 12 versikulo maysa ingana iti versikulo 2. Ibasa kada kayo iti Ilocano ko na ito'y dawati karon kada kayo kakabsat gapu kadagiti kaasi ti Diyos nga ipaayo dagiti bagbagiyo kas daton si bibiyag na santuan ket makay-ayo iti Diyos isu pa nagdayaw yu na espirituan ket di kay umabuloy iti lubong no di ket agbalbaliw kayo gapu iti panakapabaro ti isip yu
tapno mapaniknikan nyo, no anya tinasaya at makaayayo, ken anay pagayatan ti Diyos. Kaya po Diyos, iti magbindisyon, iti panakabukbasa, iti sa una, agkararag tayo pa, o Diyos mi, nga nasantuan, pagyamanan mi manin, iti daytoy nga gundaway ngayon pa mo kada kami ken pagyamanan ka kamanin akas matalik ng Diyos mi kinamami ti Espiritu. Kaya ti dayto nga ragi at nilukat manin iti gundaway kada kami tapno maiburay mo manin iti sasaw kada kami babayin ti Santo Espiritu nga iso iti buray kada kami babayin ti panangusar na daytoy nanumong aditin na ngayon sa lakang iti anak mabugbugtong manipod iti basol kaya pinaglintig mo nagsantong tapno mausar mo nga instrumentong Apo Diyos tapno maipadanon dagiti sasaom kadagiti dadumapay karon na iti pagkasapulan iti panakaisa na kami. Dawati karon apo na itutuloy iti panagidaulo kada kami iti panagpunuyo ti Santo Espiritu ika na kami apo iti ng espirituan na siring tapno maawatan ni sasaon ken puso ang napakumbaba ang napunuan iti pamati ken iti sasaon dawati nga tingilin nyo iti internet at nuha na mapukaw iti signal apo ken tuloy yung lapidan iti amin nga aramin iti kabuso. Pagbaligin nyo ken pagbungayin nyo iti dahito nga sasaw nga itayo iyadan itong galmay sa katakan. Dahito apo iti kararag ni kapotinagan may apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Gusto a relasyon kayat nasawen at gusto a panagbiag. Uno, gusto a biag. Amo yung kakabsat iti amin a surat, nga surat ni Apostol Pablo, iso na kita gibos iti panangited, iti listaan, nga nasken nga arami din tayo. Kaya, kaya jay ket listahan dagiti banag iti nasken nga arami din ket naibasar kadagiti doktrina nga isursuro na kada tayo. Yung amin na sursuro mga po iti sasaw ni Apo Diyos. Iti biyag ti Kristiyano kakabsat ken yagi masapol nga maawatan tayo nga iti doktrina ano iti sursuro iti Biblia ken iti karbingan tayo ket agsursurot deta agsursurot saan na mabalin niya agsina deta ngamin iti pamati tayo kakabsat ket tulungan na tayo daytoy nga madetermina tayo no an iti wagas nga nasken nga panagputi tayo nga ipamati tayo iti sursuro ni Apo Diyos nagaputi sa sauna iso timang tulong kada tayo tapno maamuan tayo no kasano tayo nga agputi iti husto. Saan na yung kakabsat nga gayi mamakanay nga maawatan tayo dagiti naisursuro kada tayo no tiket masapol nga dagitoy ket maipan tayo iti amin nga nasursuro tayo maipan tayo iti biag tayo
Ayan. Iso iti mangpakita, babaen iti inaldaw-aldaw nga piyag tayo, nga na tayo ket mamatpati kini ako tayo nga Diyos. Iti karunaan nga panunot ti daytoy nga intayo adalin leksyon kakabsat dagay may panggip iti ang relasyon. Ano? Kaya no datayo ket adaan iti husto nga relasyon iti Diyos. Maadaan tayo met iti husto nga relasyon ti pagbagit tayo kay kadagiti daduma nga tattao karunaan nga dagiti tattao nga ada parte iti biag tayo. Basahin tayo. Noan na iti ko na iti umuna nga Juan, Kapitulo 4, versikulo 20. Umuna nga Juan, Kapitulo 4, versikulo 20. Makipaglukid kayo kanya ko iti Biblia yung kabsat. Ako na ito'y ito yan. No adaag po na siya ayatek ti Diyos ket guray na ni kabsat na iso ti maysa na ulbod. Tati saan nga agayat iti kabsat na iso nakita na saan na mabali ni ayatin ti Diyos iso adi na nakita. Agpaiso aya kakabsat na gagay. Nga narigat nga awatin ken tayo nga nasken nga pagdidibatian deta. Well, saan mo ayatin iti Diyos nga saan mo nga nakita nga kay kabsat mo makikita. Kadkad ba makukukulapon daw aldaw. Saan mo met nga amo nga ayatin. Iso nga itiag ko na nga ayatin na ti Diyos ngayon burain na iti kabsat na ulbod. Ulbod. Ado kada tayo iti medyo makigtot pa ito'y nga binasok tayo yung versikulo. Yung gusto. Ado mabalin mapasakpan tayo kada tayo. Yung iso iti gusto. Kakabsa. Umana nga yung tayo kitain. Iti relasyon tayo iti Diyos. Nagsubli tayo ito'y teksto tayo. Iti versikulo may sa iti Roma Kapitulo 20 ket 2. Iti saw ito'y ngarod. Yeah. Dawatik ngarod. Ito iti saw ngarod. Yeah. Dahito'y nga saw kakabsat ngarod ti kayat na nga sawin dahito'y kaya ngarod iti panagroknoy. Wino ngarod iti panangididikar, wino panangidatod. Lidjay iti kayat na sawin. Dahita nga saw ito'y ngarod. Ngarod iroknoy ngarod idapon nyo. Dahita iti kayat nga sawin kakabsak. Kaya iti dedikasyon sa umit nga dedikasyon wino panagidapon. Dahito iti pagbasaran iti may sa relasyon. Kadagta nga relasyon isumit iti pagbasaran iti dadumapay a relasyon. Dadumapay a relasyon. Nga iso iti isursuro ni Apostol Pablo kada tayo iti daytoy nga leksyon tayo nga dadalin tayo pagsa tingin. Iti saludsod ket ana iti gusto nga panagirok mo'y wino panangidaton
wenno dedikasyon. Ayan. Ana iti gusto nga dedikasyon. Kakabsat nga kayon, iti na yung Christian one nga panangidaton wenno dedikasyon. Ket ada iti talo banag deta. At deta iti intayo adalin, iti talo banag. Iti may panggip iti yan ay Christian one. Panagroknoy. Ngayon tatang rabi, alain tayo ba lang iti umuna. Medyo na makaya ti oras tayo nakalain tayo amin. Tuloy tayo ito mamisan. Di duwa pa'y. Malpas tayo kung saan tuloy tayo. Manin. Kaya. Iti umuna, wala kami dito versikulo tayo. Dawatik nga rod kada kayo kakabsat gapu kadagiti kaasi ti Dios nga ipaayo sao to yo ipaayo dagiti bagbagiyo kas daton asibibiyag nga santuan ken makayayo iti Dios iso ang panagdayo yo na espirituan muna nga banag may papan iti na Christian one nga panangidaton. Iso iti panangipaay tayo, iti bagbagi tayo. Dito'y lasag tayo. Dito'y mismo, bagi tayo. Kaya, hanga di dyan kinatao tayo. No di kaya, dito'y bagi tayo. Dito'y bagi tayo. Dito'y nilasag nga iso ti balay, iti pudpud no kinatao tayo, pudpud no kinatao tayo, DJ Kararuay. Ang Kararuwa. Si bibiyag, dahito yung bagi, yamin, Kararuwa kita dito yung uneg. Yung no, sumina, dito ang Kararuwa, awan mabalinan dito yung bagi. Matay ang matay, dito yung bagi. Ayan. Nagbibiyag dito yung bagi gaputa, ada ti Kararuwa, kita uneg. Kaya dahito iti ibagbaga ni Apostol Pablo. Dahito nga bagi. Dahito iti intayo ipaay. Kaya akas daton. No? Daton, kini apo tayo ng Diyos. Kasano iti panang ipaay tayo. Iti bagi tayo, akas daton, iti Diyos. Umuna, si Bibiyag. Si Bibiyag. Matanda kada kitain tayo na itikit ng sa si Bibiyag. May kadwa na santuan. Na santuan. Yan may katlo makaayayo. Makaayayo iti Diyos. Kasta iti intayo panangipaay, ibagbagi tayo kas daton. Piniapo tayo nga Diyos. Sakbay tayo nga namati kinako tayo nga Iso Kristo para iti pakaisalakan tayo. Kin sakbay tayo na isalakan. Dahito nga bagi tayo, us-usarin tayo iti basol. Panag-aramid iti basol. Panagtungpal kadag iti amin nga pagayatan. Iti dahito nga biyag tayo. Ngayon natayo kit na isalakanin, yan nga, puta na isalakan tayo, kayat nga sa adat tayo, kinako tayo nga Heso Kristo. Titari kagay, ang masapol, kinasken nga da iti puso tayo. Kit ipausar tayo, iti daytoy nga bagi tayo, para iti apo, ken iti pakaidaydayaw na. Kasano na mausar. Dato nga bagi tayo. Masapol nga intayo idaton. Iyeg. Ited. Ipaima. Ipaima kanya na. Ite daytoy nga bagi tayo. Amo tayo kakabsat. Kanayon tayo nga mangmangig. Deto'y mabasbasa tayo Biblia. Karoon na iti umuna nga Korinto, Kapitulo 9, versikulo sa 10 siyang ingana iti 20 na
iti bagi tayo iso iti templo wenno pagtaingan iti espiritu iti Dios. Nga iti simbahan ahangan iti kapilya iti pagtaingan iti espiritu ti Dios. No dikit iti bagi iti amin nga naisalakan a kararwa. Amin nga namati ken Apo Jesus. Ken amin nga nagbalin a pudno a Kristiyano. Ayan. Ti espiritu agnanaid iti daytoy nga bagi. Tayo. Muna nga Korinto kapitulo 6 versikulo 19 ingana iti versikulo 20. Di kay ayaamo at ibagiyo iso ti templo ti Espiritu Santo nga ada kada kayo iso a nagapo iti Dios ket saan nyo apo kwat ibagiyo. Ang tayo nga kabukbukudan ket misawen na iti bagi tayo taday ti kukwa iti apo ta nagatang kayo iti may sa pateg. Ya, babae iti biyag ni Apo Hesus Kristo na pumusa di Kristo Kalbaryo. Kiniti dara na may parupok nga ng ugas kadagiti basbaso kayo. So nga, iti instruction ito kakabsat. Pagdayaw yung arod ti bagiyo iti Diyos. Lang iti espiritu gayam iti pagdaydayo tayo iti Diyos. Oray pa iti daytoy nga bagi tayo. Daytoy nga lasag tayo. Pagdayaw tayo daytoy iti Diyos. Iso ito bilin kada tayo iti Biblia. Kitain tayo pa iti libro ti Roma kapitulo 8 versikulo 9. Roma kapitulo 8 versikulo 9. Kuna ito'y yan saan kayo linalasag. No, dikit na espirituan. No bilang tati espiritu ti Diyos agnaid kada kayo. Dito ibagbaga kada kayo sa tayo niya. Ito iti pagnidan iti espiritu ti Diyos. And kanato yan ti saan mangpupikop iti espiritu ni Kristo saan na ukwa. Natat namang panitmit ka na tayo pa nga. Natat ukwa ni Apo tayo ng Iso Kristo. No, palubos tayo. Espiritu. Kaya kupikupan na tayo. Kakupsa. Pribilehiyo tayo nga may daydayaw, may tantano, may Apo tayo nga Iso Kristo. Babae iti daytoy nga bagi tayo. Pribilehiyo kada tayo deta nga anak iti Apo. Kas ni Apo tayo nga Iso Kristo. Iti imay iti daytoy nga lubong inala na ti bagi tayo. Nagbalin iso na alasag. Nagbalin ang taong kas kada tayo. Ano panggit? Apay nagbalin iso ng alasag. Iti espiritu nagbalin lasag. Tapno matungpal na wenno maaramid na iti pagayatan ti Dios iti daytoy nga lubong. Kaya tanong espiritu lang iso na ket kasano na tayo nga kasano na makasarita ti tao, kasano na magtungpal pagayatan ti Dios ta iti pagayatan ti Dios masapul nga ada maysa nga nalinteg matay iti cross ti Kalbaryo. May parukpok iti daran para iti pakaisalakanan tayo nga managbaso. Kasano mo nga rod nga ilan sa Espiritu. Ngunit makita, adakad darat Espiritu.
Dagiti amin nga kasapulan para iti pakaisalakanan tayo bagi nga nalinteg nga masapol nga agsagaba nga matay tindaran nga nasagpuan na may parukbo ka mangugas kadagiti amin abas-basol tayo bagi nga bibiyag. Dagiti ay dagiti kasapulan para iti panakaisalakan iti managbasol. Iso nga iti inaramid ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Nagbalik iso na alasag. Tata, datayo, ada tilasag nga naisalakan ako na karon iti Biblia, hantay nga linalasagin, o di iti Espiritu kahit nga sawen, hantay yung itong agbiag na human anurot, iti pagitan tilasag tayo, kas idi santay pa yung naisalakan, o di iti pagitan iti Diyos nga na Espiritu nga panagbiag, kas ano't makasama pa dahil masapon nga intayo iyeg, idaton, hirok mo tayo, idaton, ini apo tayo nga Heso Kristo dahil ito nga bagbagi tayo. Tapno, iti Espiritu ti Diyos nga iso iti baon ni Apo Heso Kristo nga mangituloy iti ministeryo nga rin diyan na iti nagsublisyon iti langit ket matungpal na met babay iti panangusar na iti dahil ito nga bagi tayo. Nalawag bigya yan kakapsat. Iso nga intayo idaton. Iti amin nga paset iti daytoy nga bagit tayo akas instrumento iti pinalinteg. Kitain tayo, nanas ko na iti Roma, Kapitulo 6, versikulo 10 ket 3. Roma 6, 10 ket 3, kung ito. Ket di kayo man idaton ti basol dagiti kamkaming yo nga arwaten ti kinadakis. Nadikit idaton yung iti bagbagi yung itlaing iti Diyos akas kaila na pagungar kadagiti natay. Kaya dagiti kamkaming nyo nga arwaten ti kinalinteg maipaay iti Diyos. Kalawag ita kusot na yun. Amin. Nga kami. Iti magitan. Panunod, napayag, agong, hiwat, sautay mo, lima, puso, saka, amin. Nga kami. Ito nga bagitay. Hintayo idaton. Haan lang ang bigay panunod. Iti apo. Haan lang bigay niwat. Iti idaton tayo iti apo. Haan lang bigay puso. Iti idaton tayo iti apo. Amin. Amin. Hintayo idaton kanya na nga mausar nga arwatin iti panagaramid dagiti nalintik. Tatlo kasta kapsa. Tutugat tayo. Tutuloy nga mausap na isang Espiritu iti amin nga kami iti bagbagin tayo para iti ministeryo ni Apo tayo. Iti daan atulag kakabsa. Iti panangidaton da a sakripisyo. Ket sakripisyo a patay. Yan. Kumano kayat nagidaton ti Apo, mapandang magalay ti animal, at partin da. Ipanda ti pagina di altar, isupuoran da. So, sakripisyo tay. Niti baro at ulag, siyempo tayo tatakabsa. Haan na may sa natay. Nadikit si bibiyag a sakripisyo. Haan patay a sakripisyo. Nadikit si bibiyag a sakripisyo. Iti nasken nga intayo
idaton kini Apo Diyos. Right, idiliti, baga ito'y ah, Roma, Kapitulo 10, versikulo 1. Kung ito'y, yeah. Dawatik nga ron kada kayo, kakabsat, gapu kadagiti kaasi ti Diyos, ngay paayo dagiti bagbagyo. Kas daton sibibiyag, haan na patay, no pataya, nakarod. Idaton, saka tayo lang idaton ti bagi tayo, tinapo Diyos, no, natay tayo. Awali na, kasano ng tupay mo usar, pamayan ti bagi tinatay, panlitabo rin. Tingnan niyo. Hana, hanya, kasjay nga, bagdatot, ikayat ni ako Diyos, no diket, ah, sibibiyag, takip sa. Iti Biblia, nalawag, ada iti duwang klase iti sakripisyo, asibibiyag kakabsa. Kaya katayin tayo dito, ito dito, kat makatulong kada tayo tapno maawatan tayo na anya iti kayat sa uwing. Dua, nga kita iti sibibiyag a sakripisyo. Umuna ni Isaac, amoy na sa sino ni Isaac, iti aputot ni Abraham kini Sarah, yung asawa na kakaiso na, bugbugtong aputot na kini Sarah. Ijay Genesis Kapitulo 22. Basahin nyo lang yun, iti Biblia yung amin, si Bubukel nga Kapitulo, ta basiti oras tayo ng pagsa. Genesis Kapitulo 22. Ijay tayo makita tayo pakasaritaan, may panggip ni Isaac. Ni Isaac, amo tayo nga iso nakit inda dinawat niya po Diyos, kinama ng Abraham, nga maidaton kanya na. At may isang bantay, ket managan ng muraya, ket takas na pundo, na pudno, kinapudyo, kinapo Diyos, ni Isa, ni Abraham, napan. Itugot na dahito, inipot na. Ket hindi adad chay, bantayin. Nagaramid ti altar ni Abraham. At hindi maamuan ni Isaac na iso na gayam. Iti may pandi altar na may daton. At saan nga nagtaray. Ayan. Saan nga nagbuteng. Diket situtudyo. Kinitatang na ni Abraham. Ni Apo Diyos. Nga impay na. Iti bagi na. Ipalubos na. Nga iso na. Iti may pan. May parabaw jay altar na mapuuran nga daton kini Apo Diyos. Kini Apo Diyos nang iti karnero nga sukat ni Isaac na isog iti mauran iti altar. At iti situtudyo nga panang ngited kandidato ni Isaac tibiyag na maipanday altar natay iso na. Kaya iti bagbagi na. Kaya't nga sa wen, pinukaw na iti kalintigan na. Iti bagbagi na. Iti impalubos na. Iso na iti maidato. Ngimiti, bimaba iso na iti jay altar. Iso naket nagbalin nga sibibiyag sakripisyo para iti pakaidaydayawan iti Apo. Nawatan iti jet pagsat. So nga tayo, balin tayo ng ipan iti bagi tayo iti altar, tano si tutudyo tayo. May daton iti bagi tayo ken Apo Diyos. Matay tayo, iti bagi tayo. Sibibiyag tayo nga usarin iti Apo para akas instrumento na tapno matungpal iti Espiritu Santo iti ministeryo
ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iti may kadwa nga ta iti ibibiyag nga sakripisyo kakabsat. Iso ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iti Apo tayo nga Hesus Kristo, iso iti perfecto aladawan iti sinibiyag nga sakripisyo. Way nagpaiso nga natay iso na. Iti krus ti Kalbaryo. Tayo na nakwan di krus ti Kalbaryo as ito tudyo iti pagayatan iti Diyos Ama. Natay. Ngayon iti may katlungal daw nagungar. Nagungar. Tata ada sa dilangit. Akas si bibiyag a sakripisyo. Iti jay langit tugot-tugot na iti dunor iti Kalbaryo. Ket ijay iso ti agbalin nga mangibabait kada tayo in Apos. Iti sao iti kakabsat nga ipaayo. Dawatik nga rod kada kayo kakabsat gapu kadagiti kaasip ti Diyos nga ipaayo. Iti sao ito nga ipaayo kahit ang sawen dito at kakabsat. Idaton yun nga terme amamin pinsan. Daton mo inyigyo amamin pinsan. Iti bagiyo ini Apo Diyos. Dahil iti kakabsat it bilin. Napakaasi dahil ito yung dikit bilin. Babay iti kaasi ti Diyos. O gapo kadagiti kaasi ti Diyos ni bilin. Dahil ito yung nga iti pagpasarana iti kaasi iti Diyos. Iig tayo. Nga amin pinsan amin iig tayo iti dayto nga bagi tayo kini Apo tayo nga Hesus Kristo. Akas kuma iti agasawa babae iti lalaki no nagkasarda dagiti altar ket situtudyo nga mangipaay iti bagida para iti maysa ken maysa. Dua nga banag iti rason na gapuna may panggip iti panagidaton kakabsat. Umuna, dahito iti gusto nga sungbat tayo iti amin nga inaramid ti Apo Diyos kada tayo. Ano dagiti inaramid ni Apo Diyos kada tayo? Mas may sama nagbasol. Pinayat na tayo. Pinanifika na dito pudno nga ayat na kada tayo babay iti panangi bauna iti bugbog tong anak na sagot na nga sakripisyo para kada tayo. At ni Apo Hesus Kristo si tutudyo nga manuro ipagitan ti Apo ipaay na tibiyag na sagot at sakripisyo de cross de Calvary para kada tayo. Ay salakam tayo, di na tayo suna. Hindi nagbunga risuna, ket itutuloy na. Nga aywanan ti panakaisalakam tayo, ingana itata, kiningana iti kinaag na nayo. Iti tata, adagay lang, itutuloy na tayo, ministeri para tayo babain. Akas mang ibabait. Kada tayo kini Apo Diyos. Dahil ito, iti sungbat. Kita nga inaramid ni Apo Diyos. Ito sa lugsyon kita tayo. Anong iti sungbat tayo kanya? Ito kakabsat, iti husto. Iti panagdaton tayo. Iti dahito nga bagi tayo. At mo sabi ni Apo Diyos na instrumento. Iti
kinalitig nga arami. Wala na ito'y dawati. Wala na ito'y kapsat. Dawati. Ayan. Babain iti kadagiti kaasi iti may kadwa nga rason ito po kapsat iti tapan ng dato apo so iti tanang idato iti bagbagit iti iso iti gapo nga may tid tayo iti na espirituan na panagdayaw kanya na kung na ito yan iti maudi nga kaset iti versikulo may isa iso a pagdayaw yu na espirituan pwede ka kapsa nagidaton iti sungbat gusto nga sungbat iti aramit niya ako Diyos ka tayo then may kadwa nga rason panagidaton tayo ibaki tayo kaya po iso iti pagdayo tayo ng espiritu ito usar iti niya nagbalin niya na espirituan neta nga panagdayo kung panagsermi tayo kanya kaya't nakasawin na ito ikakabsat inaldaw panagdaydayaw nga eksperyensya. Ayan. Iti biyang tayo. Pinagdaw-aldaw ang panagdayaw nga eksperyensya. No, iti dahito nga bagi tayo at iti tayo idaton wino iyeg tiniapo tayo. Beta kakabsat iti makuna gusto a relasyon. Nakayat ni Sawin na gusto ang panagbilang. Awanan tayo gusto nga relasyon. Ako Diyos. Awan ba tayong nagtitigaga? Ang tayong nagtagbalik nga idapon deto'y nga bagi tayo para ito paka-identifikan. Isyo nga ng Kristiyano ka, awatin kinakseptari. Dahil ito nga kinakod mo. Ngay suro ni Apo Diyos ka na tayo itong marami, pabay isa sa mo. Hanga na rin kat nga awatin. Tayo sa ito, Espiritu, isortibo, awan, kada balik mo. Ang desisyon. Ipanidan ka din. Hindi at nga pag-give. Yan nga po Diyos. Uwino, iig mo kanya na. Para isipaka yung kanya. Laita, isinasama. May kita, hindi na po. Nga, nadaan ka, iti gusto nga relasyon ko Diyos. Kaya't isaway. Gusto na. Iti pinagtibig mo. Iti biyag. Apo, yaman kami. Ikinalawag iti sasaong. Buray ka na kami tatangara. Agyaman kami kinka iti. Santo Espiritu. Suro ka na kami kinalawag na iti. Yan ang iti conviction. Amok na. Ay sarsarita itong amok na sagsagidin iti puso. Amok na konvinsirin itong ramesa. Yan. Dahil tuwing insurong talagang ito tayo. Itong palin na. And so, itin kami, panagnyeg, ibagimikin kami. Daton mi asi Biblia. Na Santo Juan, then makayo kanina. Pada ito instrumento, tapno may tutuloy ti Santo Espiritu. Na may tungpal, iti ministeryo na apong Diyos. Agyaman kami apong Diyos. Dawatin mi, nga pagbiagin na ito, at pagbungay, iti biag mi. Tapno balin tutuloy, nagranyag kami.
agkasilaw, iti dayto tunggal. Agyaman kami Apo Diyos, iti sasaon ito. Nabili, yan po. Ang gamayin mi nga pagbuhain na ito'y iti bunga ta sa Espiritu. Ang ari siya na kami ken ang bunga kami. Iti adupay, nakararuan ng isa lang. Babayin tin Apo Diyos. Yan ganit ito nung isa na piyanis mamin, daw atin may tutuloy Apo, pangarabay yung pa na kami. Isa laka na kami dagiti amin yung dakis, nakarari ti lubong, proteksyonan nyo ang testimony namin, pabiligin na kami, impyag ng Espiritu, pagbalay kini kami kadagiti amin, yung panubok and tentasyon, yan, isang way na apong, yan dayo na kami dagiti tapos sa sakit, yan dayo na kami tinala na klase, titigkan, hindi ka sa pulang, yes, bigyan ka, dagiti masakit, ikamang ni ka, kasi kahit naglilig ng doktor ng aming Diyos. Dan saka iti pagkakuanan ng aming kasapulan ng aming kasapulan. Ngayon na po na ito iti pagyaman mo kengka. Kanagyaman kami iti sumbat mo ikaraw. Nawatin mi amin di ito'y na po tinagan ti bumbong tong anak mo. Di manubot kami salakan niya po ng Yesu Cristo. Amen. Tamanit kakapsat, kaya kayo iti nagpatinggan, iti panagadal tayo, iti sasaw ni Apo Diyos, at nangarabin, sila ito ay online Bible study tayo. Ito na, iti Biblia. Hingga na ito mamisa, niya biyabis. May ibag nga radio amin, so na tiyang hina, kaya po Diyos tayo tuloy, manipis yung kanat tayo, asa na pa.